Gai ddweud gair o ddiolch I ddechrau i'r toriaid. O'n I wedi dechrau anobeithio. O'n i'n meddwl, mae'r unig ddyfodol I ni oedd disgyn yn ôl o'r Hobby Genedlaethol o ddadlau ymysg yn gilydd. Ond mae'r toriaid wedi dod i'n hachub ni, ac wedi'n huno ni, ac wedi dod â ni o ddarantina allan ar y strydoedd I ymgyrchu. Unwaith eto, diolch yn fawr I chi gyfeillion. Pan ddedodd y mab Enga wrth ei neithiwr bod o a'i ffrindiau'n dod yma bore yma, o'n i'n gwybod bod ni'n dechrau ennill. A dydy'r toriaid ddim yn bobl ddrwg. Wel, dim I gyd. Ond maen nhw'n bobl sydd yn credu bod na rai pobl wedi cael ei geni I lywodraethu a bod na gweddill ohono ni wedi cael yn geni I wasanaethu. Mae'r toriaid yn credu bod rai pobl wedi cael ei geni I reoli a bod y gweddill ohono ni yma I fyddhau. Ac mae'n help wrth gwrs os ydych chi'n cael eich geni efo llwy air yn eich ceg fel y rhan fwyaf o gabinet Cameron. Nawr te, mae'n bwysig yn bod ni'n manteisio'r y cyfle yma I ddod gyda'n gilydd I ymladd. Mae'r lle yma'n dwi'n atgofio'n lu I mi. 41 o flynyddoedd yn ôl ges i'n rali gynta yng Nghysgod y Castell. Miloedd ohono ni lawr ar Cei Llechi yn gwrthwynebu'r gwastraff o wario miliynau ar ffwlbri'r arwisgo. Ac ers hynny ar hyd y blynyddoedd, dyn ni wedi cael cyfres o raliau ar faes enwog Caernarfon. 10 mlynedd yn ddiweddarach, oedden ni o flaen y sydd ar bost un o'r raliau ola cyn sefydlu Sianel 4 Cymru. Oedd hi'n ddwrnod tebyg I hyn yn 1979, oedd hi'n piso bwrw dwrnod hwnnw hefyd. Da ni wedi cael raliau o blaid gweithwyr Ferodo yma. A'r cyfan yng Nghysgod y Castell, fy hoff adeilad yng Nghymru gyfan, sy'n symbol o fethiant y gormeswr i'n cadw ni lawr. Dyma'r lle. Ond pam ydyn ni yn y twrch yma? Pam ydyn ni? Mae'r toriaid nawr yn cael gwneud unrhyw beth licio nhw am bod y wlad yn y ddyled fawr. Pwy sydd wedi creu'r ddyled yma? Ydy gweithwyr wedi stopio gweithio? Ydy cynnyrchwyr wedi stopio cynnyrchu? Ydych chi yn llai effeithiol? Na. Mae o rhywbeth I wneud fo gwario miliynau dydd ar ryfel di-angen, anghyfreithlon yn Iraq. Mae o rhywbeth I wneud efo gwario miliynau bob dydd yn rhyfel anghyfiawn hollol ddibwrpas Afghanistan. A mae rhywbeth I wneud efo gwario miliynau bob dydd ar adeiladu bomiau niwclear sydd yn gwbl obsolete ac yn gwbl ddibwrpas yn y byd sydd ohoni. Ond maen nhw wedi cael help gan y drefn gyfalafol y tro yma. Mae'r drefn gyfalafol I hunan wedi creu'r twrch di. Mae'r drefn gyfalafol a'r farchnad wedi gwthio prisiau eiddo I fyny I sefyllfa hollol afresymol, ac yna mae'r bancwyr a'r ariangarwyr wedi gweld cyfle I wneud ffortiwn I hunain ar sail prisiau gwbl afresymol, gwbl afreal, a'r arian oedd ddim yn bod, ac yna pan dath y cwymp, ffindio bod yr arian ddim yn bod, ac yna dyfeisio yr egwyddor hyfryd honno, mae'r drefn gyfalafol yn ymddiffyn I hun. Mae'r rhai sefydliadau yn rhy fawr I ddisgyn. Mae'r rhai banciau yn rhy fawr I fynd yn feddalwyr. Felly, beth yw'r ateb? Roi'ch arian chi a fi. Arian gweithwyr sydd wedi talu ar hyd I oes i'w cronfa pensiwn. Lluchio'r arian hwnnw I fewn i'r twll di I achub y bancia. Fel y gallen nhw fynd ymlaen I dalu'r bonuses i'w hunain. A maen nhw'n dal I wneud hynny. Ar llwys rhagor o filiynau o'ch arian chi a fi I achub banciau Iwerddon. Bam! Am bod Llywodraeth Llundain yn sydyn wedi dechrau caru'r Gwyddelod? Na, gechoedau fawr. Am bod Llywodraeth Llundain yn sydyn yn credu bod I dda I helpu cymdogion? Na, choeliau fawr. Am bod banciau Prydain wedi dweud allwn ni ddim fforddio gadael I fanciau Iwerddon mynd i'r wal achos mae o'n mynd I dynnu ni lawr. Ac felly mae arian chi a fi yn cael ei ddefnyddio unwaith eto I achub y banciau. A rwan, mae rhaid wneud toriadau am yn bod ni mewn cymaint o ddyled. Ac unwaith eto, pwy sy'n mynd I dalu? Y gwan mewn cymdeithas, y diwaith mewn cymdeithas, y bregus mewn cymdeithas, y sal mewn cymdeithas, y gweithwyr cyffredin sy'n mynd I dalu unwaith eto. Mae'r toriadau yma yn mynd I chwalu teuluoedd, yn mynd I chwalu cymunedau. A gadewch I ni sylweddoli, gadewch I ni ddweud hyn,
Mae gwneud bwgan o'r sector gyhoeddus yn gwbl gyfeiliornis. A dydy'r sector gyhoeddus ddim yn fwy na ddylai fe fod yn fan hyn, y sector breifat sy'n digwydd bod yn wan. Mae'n rhaid i ni sylweddoli, mae arian gyhoeddus sydd yn cadw olwynion yn economi yn gymdeithas ni i droi, ac yn aml iawn mae'r sector breifat yn dibynnu ar arian gyhoeddus. Gai orffen gyda hyn, gyfeillion. A diolch i chi gyd am ddod, ac yn arbennig bod pobl ifanc o'r diwedd, diolch i Dduw bod myfyrwyr allan ar y strydoedd. Ond i ni wedi anobeithio. A gyda llaw, os oedd rhywun yn amau gwerth datganoli, o leia yn yr achos yma, mae Llywodraeth Cymru a'r Alban wedi dangos i bod nhw'n amddiffyn yn myfyrwyr ni. A dewch allan ar fawt y trydydd i sicrhau bod Cynulliad Cymru yn cael y pwerau i wneud hynny'n wet. Ond i orffen gydag S4C. Dydy S4C ddim yn berffaith. Na gydi. Sa'n ni gyd yn licio newidiadau yn S4C. Ond mae S4C yn stori o lwyddiant. Yn stori o lwyddiant sydd wedi sgilio miloedd o bobl Cymru fel pobl Cymru, fel cynhyrchwyr, fel perfformwyr, fel sgriptwyr. Mae wedi bod yn andros o gyfraniad i economi Caernarfon a Chymru gyfan. Mae'n llawer mwy na chydig rhaglenni. Mae rhaid i ni ymladd dros S4C, a nid Alun Cairns, nid adran o Llywodraeth ydy S4C, ond yr unig wasanaeth teledu Cymraeg yn y byd oedd yn cael ei amddiffyn yn bwrpasol ac yn bwriadol gan ddeddf gwlad. Mae'r Llywodraeth yma eisiau chwalu'r ddeddf a taflu S4C i mewn i bot BBX, a pan ddaw'n fater o ddewis rhwng Radio 1, 2, 3, 4 a 5, BBC 1, 2, 3, 4 a 5, a'r World Service ag S4C, dyn ni'n gwybod pwy fydd yn golli. Mae rhaid amddiffyn cyllid S4C i'r dyfodol, a rhaid amddiffyn annibyniaeth S4C yn fwy na dim. I orffen, fel bod Jill Evans wedi dod mae'r holl ffordd, a diolch i Jill, tywydd y blaid am ddeud i bod ni'n gwrthod talu'r trwyddau. Ac a i ddweud fel cyn newydd a cyn cadeirydd Cymdeithas yr Iaith a cyn gynghorydd a cyn uffar o lot o bethau, ga i ddweud yn bod i hefyd yn gwrthod talu'n trwyddau teledu, nid am y tro gyntaf, nid am y tro gyntaf. Ac a i ddweud i orffen, siarad efo chi sy'n perthyn i'r dosbarth canol fel fi. Dyn ni'n licio gyfaddau fo, ond dyna dyn ni. A dyn ni'n cydweithredu gyda'r banciau i dalu llawer iawn o'n biliau drwy ddebyd uniongyrchol. Mae gennym ni fantais. Mi allwn ni stopio dalu am yn trwyddau teledu yn nawr. Stopio y debyd uniongyrchol a dweud wrth yr awdurdodau, dyn ni'n stopio talu yn debyd uniongyrchol am y trwyddau teledu nawr, dweud yr ysymau a dweud y byddwn ni'n dechrau talu eto pan byddwn ni wedi sicrhau cyllid i'r sianel Gymraeg, yr unig un yn y byd, a pan byddwn ni wedi sicrhau uwchlaw pob dim annibyniaeth, rhag ymyrraeth ddigywilydd aelodau seneddol, toriaid neu unrhyw wleidyddion eraill. Diolch yn fawr i chi am ddod yma i'r glaw.